Hello everyone. Today our topic is in hospital. 在医院 in hospital 在医院 Okay, let's start. 你好，你哪里不舒服？你好，你哪里不舒服 ？Hello. Where are you uncomfortable? 你好 ，Hello， 不舒服 ，uncomfortable， 不舒服，你哪里不舒服 ？Where are you uncomfortable？ 我肚子很痛，我肚子很痛。上午吐了3次。我肚子很痛，上午吐了3次。My stomach hurts and I spit. Three times in the morning. 肚子 stomach 很痛 hurt 吐 spit 吐，我肚子很痛 My stomach hurts 上午吐了3次，上午吐了3次 I spit 3 times in the morning. 什么时候？什么时候？什么时候？什么时候开始的？什么时候 ？When 什么时候开始的 ？When did it start? When did it start? 什么时候开始的？两三天以前 2 or 3 days ago
两三天，2 or 3 days 以前 ago， 2 or 3 days ago 2-3天以前。舌头伸出给我看看，你是拉肚子，我给你拿点药，吃了就好了。舌头伸出来，舌头伸出给我看看，你是拉肚子，我给你拿点药，吃了就好了。注意不要吃凉的东西。Stick out the tongue. And show it to me. Your diarrhea. You are a dahlia. I will give you some medicine. Just eat it. Be careful not to eat cold things. Tongue, 舌头伸出 stick out 伸出 stick out 舌头 tongue 给我看看 show it to me
好的，谢谢。OK，Thank you，Thank you。